Ҫурт картишӗнче халӗ хӑтлӑ та меллӗ. Улатӑрти Хурӑнлӑх урамӗнчи пӗр ҫуртра пурӑнакансене ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме халӑх пуҫарӑвӗн программи пулӑшнӑ. Вӗсен ӗҫне паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хак пачӗ. Вӑйӑ лапамне кӑҫал кӗркунне ҫеҫ хута янӑ. Ӑна тума ҫур миллиона яхӑн тӑкакланӑ. Тӑваттӑмӗш пайне кунта пурӑнакансем пуҫтарнӑ. Ыттине бюджетран уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев халӑх ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Пӗчӗк лаптӑк пулин те вӑл ҫынсене савӑнӑҫ кӳрет терӗ вӑл. Ҫынсем те хӑйсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Вӑйӑ лапамӗпе юнашарах машинӑсем лартни ҫеҫ хурлантарать вӗсене. Михаил Игнатьев машина лартма экопарковкӑсем тума сӗнчӗ. Сӑмах май, ӑна та халӑх пуҫарӑвӗн программипе пурнӑҫлама пулать. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра ҫак программӑпа 600 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Улатӑр хулинче. Унсӑр пуҫне сакӑр ҫурт картишне тата кану вырӑнне юсамалла. Ҫакна транспорт, строительство тата ял хуҫалӑх министерствисем пурнӑҫлакан программӑсем тума май параҫҫӗ.